Betemu baru ba ruai Panggau Libau TV. Au seruran merindang kitai tiap malam ninting hari enggau cherita bemacham-macham cherita ke bisi dikirum bala bakih, bala peninga, bala subscriber nya tadi au tuai biak sama enggau bekunsi ke cherita. Nyadi sekali tu aki kitai semalau au ke benama ke madah kediri aki semalau tu ngirum ke Tan Sri Tuan Raja siti cherita lama. Cherita tu nyadi urung iya taun 1960 suba. Au udah ada kita wai maya nya. Uhh aku bedau ada maya nya aku tu ada taun 1990 lebih pia. Ba ditu iya ngasuh ku ngelalai ke nama. Au nadai ga nya ngawa tadi. Aku minjau nama kami serumah. Au nama kami serumah meh nya. Enda iya nganu deh. Sida selalu ninga cherita aku tu deh weh. Bisi deh siku kitai Iban au ke benama Langi. Nyadi meh nya laban agi bedau merinsa meh dia deh Langi tu tadi. Ke menyadi tuai. Enggau madi biak iya ke benama Iram. Seduai tu tadi baum nurun ke kampung puang begiga ke jelu. Kenya kenya tadi laban lusa deka ngintu makai asi baru. Au nemu kita reti ku aku nya ngetau. Au udah mengemai bekal ke asi sereta garam dia seduai iya diri madi mupuk belubah-lubah. Laban maya nya bisi senapang au mai strum nadai mayuh besut lima penabur lima kena seduai iya nyadi madi tuai ke benama Langi tadi nya ke megai senapang iram tu bekayuh. Datai ne ba siti lubok au umbas iya besai lubok nya dia seduai iya. Mupuk ngerindau kampung puang nyidi ngiga bekau kaki jelu. Pemuas ngiga mantul wai au nadai temu. Meda te nadai temu bekau kaki nya bisi tang empu tubuh nya nadai engka jelu nya udah jauh ku ati dua iya. Langi lalu mai madi biak iya eh umbas nya tuan nyidi bekau tu tinggi amai matahari nya udah. Aram, nika baru tu ke sungai kin, ke lubok kin. Nginti ngiga lauk. Ku Langi. Madi ai Iram nadai intu munyi nitih ke aja ari belakang. Datai seduai ba lubok nya nginti. Laban ke sigi ai sigi benung mayuh ikan maya nya wai. Bedau ditu bai, bedau dikaran menya tadi mayuh. Bedau bisi pasuk ladang. Sema ku jaku, dua tiga kali ngulur. Chukup ke lauk seduai iya. Nama udah tembu nunu ikan makai duai lalu mupuk baru ga ngipa nyidi bekau jelu au. Pemuas ke bejalai kira ke meh ti dikalih agi jam kitai diatu pukul tiga lemai. Dia deh madi iya Iram tadi nyu lelak au mai aka tuai Langi ngetu. Umbas nya ngetu tua. Nyu lelak aus aku tu. Tua tu bejalai ari tadi tadi baik di ngerembang kiba ngerembang ke kanan. Pia ku Iram wai mut mut nuduk kediri ba bandir kayu lalu nyandih. Ooh enti deka lelak enti deka duduk ngetu kediri ditu. Aku nguji ke bukit kia pama nya nadai ga nya lagi. Lagi tua mupuk ngebu kediri ga. Pia ku Langi wai nyadi iya tu tadi nadai ngetu lalu nyau iya ke bukit kin nyadi aka iya madi biak ke benama Iram tadi ngetu dia. Nyandih au maya deh Langi tu tadi niki ke bukit kin nyangka nya iya napas ati laban bekau nya tadi baru baru belama deh peda iya deh wai lagi basah. Engka nya babi nya bedau tentu jauh ku ati iya. Tinggal iya nyidi bekau babi tadi nya diram tu tadi ke duduk nyandih belelak kena mukai mukai tak tinduk. Au engka nya baik kelalu lelak nya tadi. Tinduk nyandih ba pun kayu ke endur nyandih duduk nya tadi. Ooh bedau lama udah nya dia meh langi tu tadi au gegining gegining kiba. Kanan ke mua nyangka nya babi ke tengetu. Ribut ngumba amai umai. Au kesut kesut puput nya ngeninduk ke iram nya tadi mai jenak agi puput ke ribut nya. Dia iya ninga tak bunyi bekuruh balat amai didinga langi. Apu ku iya. Enda patut iram tu tak bekuruh ku iya. Ninga nya kuruh nya tadi langi pan ngagai ngagai babi nya agi iya lalu nurun baru ke kaki bukit kia. Datai ba kaki bukit nya endur madik ke tinduk tadi peda deh jenak amai tang iya nadai ninga nya bekuruh tang iya bisi ninga bunyi kuruh. Nya ke sebengkah iya. Semak ke pending iya agi mulut iram nya tadi nadai ga ninga nya bekuruh. Tang lebuh maya ina ngadang bisi ga ninga nya bekuruh. Udah nya tadi dinga iya tak kinyek kinyek ga bunyi ngeli au kansar baka ke ngetup ngeli lebuh maya tinduk nya. Malik baru langi tu agi iram. Nadai ga meda mulut nya ke kasak. Tetinduk tetinduk manah au iram tadi ke diwai. Sekali dinga langi ke dua nyu kechap kechap bunyi utai di dinga baka nembiak ke benung tinduk nginsap tunjuk jari. Malik ke tudah iram. Au nadai ke iya ninga iram nya kechap kechap tinduk tadi wai. Hah sindai. Salah utai tu. Tu sigi bisi utai nundi. Pia ku Langi wai bejaku kediri. Iya pan lalu enda bebebah ngerak Iram tadi. Iram ke dani tinduk bendar amai nya tadi ke gerak Langi tekenyit tedani ngeliat lalu nyerauh mimit. Au tak bedau sempat meh Iram nya nyerauh tadi Langi pan lalu beguai mampul mulut Iram nya ngai ke nyawai dinga utai laban maya nya. Langi sigi nemu seduai tundi utai ba dalam babas nya. Seretai tudah Langi nya au mampul mulut Iram nya tadi, iya pan lalu malik ke belakang. Laban iya tak ngasai ke diri tak tetuju ke utai. Ba belakang iya bebulu lebat. Au asai-asai ke iya tepantup lembut-lembut ke deh wai. Pantup au asai nya bebulu lebat. Langi pan lalu begadai nguing ke belakang ke dewai. Sereta iya nguing ke belakang nya baru langi nya ke dewai. Tang nya rauh naka pengingar nginggar iya ke dewai. Meda nya pia tadi jugam nya tadi ke besai nya pan lalu nya rauh ga. Naka pemesai mesai iya au merangap ke nyawa iya laban seduai tadi bela sama tekenyit. Mua langi nya tadi ke dewai nyau satup enggau mua jugam tauka makup nya tadi tau idung seduai nya tepantup tadi nya meh duai langi tekenyit. Jugam nya tekenyit tadi wai meda nya tekenyit au jugam nya palung kechit. Iya ke kechit ne tadi lari nuju ke tinting bukit kin ka alai langi deka nyidi babi nya tadi tu wai. Au tudah langi ne tadi nyu reradak rerauh kediri teganggam enda dapat engkebut agi laban iya ke tekenyit takut. Menya tadi ke duai. Senapang meruan disandik tang pama utai nyu tekenyit tebama baka nya. Nadai ari ka nyandik ke ti menya ngachit senapang. Iram ke meda utai nya nyadi ke baru dani. Tepelut leka mata muti kena tepansut ari kerubung untak ke duai. Telentang-telentang au iram nya tadi. Laban iya tu seumur idup iya, iya sigi enda kala meda jugam. Ninga rita selalu, ninga rauh iya selalu. Tang meda iya depan mua mata nyengenda baka nya, enda kala nya deh keterubah iya meda. Tak semak amai amai amai. Jugam nya ngumba amai ga kediwai. Au tinduk ba belakang kayu endur alai aaa Iram ke tinduk nya tadi. Seduai iya enda berati ke bisi jugam nya dia. Laban jugam nya tak nadai memunyi tak tinduk bekuruh. Nyadi maya nya jugam nya udah ngelari kediri ke tinting bukit kin. Dia meh Langi teduduk ke diwai iya au panjai sintak seput orang menua. Hah tekumbai ku mati mak ku tu tadi keramang dinsah binsai ke jugam. Nasib ke jugam nya lalu ngelari kediri. Meri belantang kati iya mimit menya tadi ke wai tepeda ke jugam tadi. Dia pun enda mukai mukai indu jugam ke besai nya ngelari kediri nya tadi tak ninggal ke siku anak. Bisi siku anak jugam enda besai, besai pah. Meruan tinduk ba dia tadi au kechap ke kechap nginsap ibu jari iya. Au nya ke bemunyi tadi au bunyi ke munyi orang ke nusu nya tadi tu ai anak jugam nya. Uhh nama agi deh Iram tu tadi tang kechit mih Iram nya tadi nangkap anak jugam nya tenchang iya berekung. Au. Udah nya tadi nadai ga anak jugam nya tu nyida amat. Duai iya pulai. Pulai duai tadi laban ku udah tanchang ba rekung tadi dirit iram au anak jugam nya tarit iya duai baka kitai ke ngemai ukui nya meh nya tadi. Meda jugam nya baka ke pedis amai bejalai laban tudah singkang anak jugam ukai nya mesai ni ka au. Nyu munyi munyi tudah anak jugam tadi pedis rekung laban tarit tarit tali dia meh. Ilam tadi pan lalu ngerendut anak jugam nya purus purus iya tubuh bai iya bejalai enda anak jugam nya nganu keduai nyu ngasuh nyu jinak anak jugam tadi tu ai. Au deh pandak ke kitai jerita pulai seduai ke rumah. Anak jugam tadi rindu amai. Bemain enggau Iram. Nyu baka kediri menyadi seduai bebakih kiba kanan au dalam perau tadi baka nya mega datai di nanga sungai. Dia meh Langi ngasuh Iram tu tadi nambat anak jugam nya ba tiang tangga sida iya. Au tang meh Iram tu enggai laban iya tu tadi agi gawa bebakih enggau anak jugam nya rindu iya keti meh nya rindu iya bebakih sereta ngayam anak jugam nya tu ai. Anak jugam nya pia ga. Ka agi bemain enggau anak mensia. Nyau pemuas ne tadi dia Miram meri anak jugam nya tusu. Meri makai, makai asi meh nya tadi ke diwai. Kulu kili kaling Iram belama bejalai ngujung ke anak jugam nya. Nyu mereti wai ngasai ke pengasih nya penyayau mensia enggau iya mentas manah amai diberi Iram mandi, diberi makai disugu meh nya tadi bai tinduk meh nya tadi. Au mai pementas mereti kemi enggau bira nyunda sengapa agi tudah anak jugam tadi nyu nemu laban ke bisi alai disedia ke juna laban ke bisi alai disedia ke iram ungkup iya tu ai. Au enda berasai anak jugam besai umbas iya ga pemesai enti iya bediri tadi bisi tuntung dada kitai ke lelaki peninggi anak jugam tadi. Bisi deh ba taun. Senentang sida Langi enggau Iram tu bumai. Dia deh anak jugam nya bisi enggau. Au. Laban ke iya nyu baka ukui tadi wai. Pama mindah anak jugam nya sigi enggau. Au laban ke udah besai nya meh belanda kiba kanan ngelayang ai sigi temu ulih mega magang. Au. Nyadi enti enggau Langi tu tadi iya sigi bekaling ukui. Laban ke danjung ngasu nimbak nyadi enti enggau Iram tu tadi bekaling enggau anak jugam nya. Bebakih amai meh seduai ke diwai iya nadai nemu nganu orang barang sapa ke bisi mansa iya murus belakang murus buk iya anak jugam sigi nadai nganu mensia. Nyadi pagi siti lebuh deh Langi enggau Iram tu tadi enggau apai enggau indai iya ngeredak umai, umai bukit sida iya wai. Dia deh anak Jugam tadi diberi penama Moap. Au. Moap tu tadi bisi enggau Langi enggau Iram enggau sida sebilik ke umai kin enggau ngeredak umai bukit. Nyadi penama anak Jugam ke diberi Moap tadi baka tu ai. Laban enti iya meda orang dikerinduka iya, iya lalu bediri. Bediri meh anak Jugam tadi lalu memunyi Moap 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 ku iya. Nempap dada iya lalu bepusin bepusin nutup mata iya. Udah nutup mata lalu ngelepaska jari iya ari nutup mata tadi lalu bemunyi muap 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 baka nya. Udah nya nyentukka iya merap orang dikerinduka iya nya. Nya meh ngujungka nya tadi diberi nama Muap. Nah nemu kita. Nyadi lebuh maya Muap enggau Iram tu tadi bebakih. Dia deh ba umai ba tinting umai sida iya datas. Bukit din. Dia Langi ari tengan bukit nya rerauh ngangau ke Iram tu ngasuh ngambi ai ke baruh laban nyu aus dawai empa panas deh. Iram tu tadi ngasuh muap nya nganti ba tinting bukit dia. Au di anang mindah ke bukai di muap ditu deh gali ditu. Aku tu ke baruh ke enda lama ngambi ai. Beri ke aka Langi nya. Tembu ku ngambi ai lagi, lagi ku kitu baru, lagi tu betundi baru ditu. Anang mindah dik, ditu aja dik. Pia ku Iram. Mekat tudah muap tadi sambil murus-murus belakang iya. Nama nurun mih iya ke baruh kin tadi peda iya indai iya ngasuh iya ngambi ai ngena genuk ke sungai ke iya. Ami ke bisi dirup langi enggau iya meh nya, enggau muap meh nya tadi. Au udah nya tadi. Iya perlu nganjung ai ngagai langi ke benung ngeredak batang kayu tadi nyua genuk nya lalu genuk siti dibai iya ke bukit kin ami ke bisi dirup seduai muap. Beguai meh tudah Iram tu tadi gaga niki ke tinting bukit kin. Datai iya ba tinting bukit dia deh Iram tenda mukai-mukai ke dih wai. Iya. Tak nadai tepeda ke muap nya gali tauka bediri tauka bejalai ba tinting bukit nya agi. Bekau muap ke gali dia meruan bisi tang iya nadai ba dia agi. Tebeleka wai genuk dipinching Iram. Andal ati mai muap tadi sama ngirup ai ke diambi iya nya tadi laban iya tentu laban iya nemu tentu muap nya aus au ika laban meda dilah iya nyelur. Iya pan lalu rauh rauh ngangau ke muap. Rauh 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 iya tadi tanya iya langi aka ku iya bisi meda muap ti ke baruh kin ku iya. Nadai ah. Enti bisi lapa aku enda meda ke nya mimit tubuh muap nya. Nadai meda aku tu. Nama nya tengau di dia ke atas nya gali ne tadi deh. Pia ku Langi. Ku Langi tu enda ibuh. Au. Ya nyu majak ngutai kutai kayu nya dia tadi. Tinggal aku ngambi ai. Muap nadai temu. Enda nemu kini tunga iya bejalai kini lari kini enda nemu. Nya maku tu rauh ngangau engka tebih ke baruh ke iya. Pia ku Iram wai. Au ninga muap nya lenyau nadai ditemu nadai dia agi langi lalu belawa ke atas gin. Meda seduai tachuh ba atas din begiga ke muap apai enggau indai seduai perlu ngesah pengawa duai ke iya nyangka nya bisi penusah. Datai ba dia, apai enggau indai iya nanya, Nama ti kemegau ketuai di Igat Dum ko. Eii muap nadai temu agi, kini tunga muap enta agi. Ukai ja mengat ngelama ni ga aku ninggal ke ngambi ai tadi, iya telu lesap. Pia ko Iram wai. Sida iya selemai-lemai nya beterauh ngangau ke muap. Au indai enggau apai laban ke nyu lelak keduai duduk. Enda dapat agi bejalai kiba kanan nyadi langi ngiram tu. Ambis utai nyedia. Temuda sepiak kin temuda kitu di wai. Abis ngerejah seduai magang-magang. Tang muap mimit nadai meh ngeninga kangau saut seduai iya. Muap tetap enda temu enda pulai. Iram empa pengasih penyinu iya ke muap laban ke diibun ditupi ari mit nyentuk ke besai. Keberai ai mata tu udah tuai. Taja pa nya semina jelu tang ba nya tadi pengasih iya ke muap nya asai ke begulai enggau madik diri empu. Tudah ga muap sigi tementas taja pan iya dikumbai jelu mangah tang iya nadai kala nganu orang wai. Betup enda kala jauh ke ngeramak au. Nama da lemai nya muap lenyau. Langi tu tadi bendar amai ngumbuk madi iya iram mai pulai ke rumah laban hari nya udah silau amai ti kemaya jam kitai diatu nya udah pukul 5:30 tang iram tu tetap nadai nadai beganja au agi kalat kiba kalat kanan chekak pinggang tudah tuai tadi enggau sabar sabar meh nya tadi ke diwai tang kati kati daya deh wai au. Datai indai iya ngumbuk Iram tu tadi mai pulai. Pagila kitai ngiga iya baru dum. Ngai nyadi ngiga kitai ga maya tudah malam. Pagila tumu keduai di igat kitu dua igat langi mansang ku mai kitu tang penegar dua di ngiga nya ditu. Nadai aku nagang tang tu udah malam anang ngiga iya agi. Ngai ke tesat. Lama udah silau-silau enda manah alai kitai bejalai sebelah kampung puang. Pia ku indai iya wai. Au nyin ninga jaku indai iya tadi tendur mega ati Ram. Langit palung aling iya makih iya au mai pulai. Serantau jalai nadai entu memunyi bakih kitai Ram tusah ati ke muap lesap tauka lenyau. Keno ko jerita seminggu bepadat Iram enggau Langi begiga ke muap nadai temu nadai. Seduai iya kin baru ngagi tinting atau ngagi bukit pun kayu endur alai Iram tu tinduk keterubah bini duai betemu enggau anak jugam nya nadai. Au. Nyu keti nama nya betaun deh wai apai ngempat ngelima 10 taun meka nya. Tiap kali kumai Iram sigi mai kuih mai asi au ngelebih ke mimit ai tusu buah meh nya tadi macam meh utai pemakai engkah iya betimpa. Nyadi enti aku mai iya lalu ngelawa tuchung bukit ke alai endur duai iya muap ke penudi begulai enggau pangan diri. Ambi iya daun buan utai pemakai nyengkah iya ba atas nya atas daun buan nya. Iya ngicha ke muap nya pulai pegila lusa tauka legi malam legi tengah hari ambi bisi ke dempa muap nya wai. Au tentu muap nya lapar nadai makai bejalai sehari-hari tesat ku ati iya. Ngicha ke muap nya nemu pulai ngabas sida iya kiak baru nitih ke bekau bau iya. Baka nya belama lama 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 ke dih wai au. Nyu kekadang tadi enti Iram tu tadi nadai enggau kumai biar iya nungkus utai bekal pesan ke ba indai asu indai iya nganyung ke bukit kin. Baka nya sida nadai mega mantah laban sida iya nemu penyayau Iram tu ke muap tu besai amai. Tang nya meh tadi taja pan digaga Iram ke nya betaun taun taun Moab sigi ngejang peregi amai enda nikal mutus ati belelang peregi ngasuh Iram beraie. Bisi bepuluh taun ukai ne aku madah cherita tu nyadi 1960 60-an baka nya. 1980-an ke nya. Umur tudah Iram jauh amai manggai 45 taun pia. Iya nyudah bebini penama semua. Au. Kereja wai manah meh kereja Iram tadi nyadi cikgu. Nyadi seraya ke ba menua diri empu meh nya tadi au nyadi cikgu. Apai indai iya agi gerai gayu idup. Agi meruan bumai laban maya nya kitai bedau besawit baka diatu tu wai bumai. Au ba temuda sida iya dia meh. Ba temuda sida ke alai muap ke lenyau nya sigi bumai dia nadai mindah. Nyadi lebuh maya musin ngetau dia Iram enggau bini iya bala anak iya sigi enggau indai enggau apai bemalam ba langkau umai. Nyadi Langi tu tadi bebini nguai ke orang nguai ke bain kin. Nyadi Iram tu tadi tinggal ba menua sida iya dia. Lebuh maya ngetau au Iram enggau bala anak enggau bini iya malam nangkau umai. Bai insur pemaju dunya au nyu manah melangkau sida iya nyu tampal kiba nyu repair tu repair nyu nyadi manah nyu baka rumah meh nya tadi nyamai alai bemalam. Nyadi bisi da pagi siti nya tadi tumu amai. Tak pukul 6 juna Iram tu tadi tedani au pansut ke tanju. Nyadi kebuah itu tedani tadi iya bisi ninga munyi utai au kedumu kedumu ba mua tanju din. Munyi serap kaki bisi munyi au orang begaru bisi munyi bejaku bisi. Tang enda entu didinga iya. Bala bukai ne tadi bedau dani magang. Angkat deh Iram tu tadi ngelenga ke pintu langkau lalu ke tanju kiya. Sereta iya datai ke tanju kiya dia iya tak tekenyit ke diwai. Ba tengah laman tanju sida iya din ke diwai tak nyeruga. Bala jugam. Mayuh amai. Nyadi ke meruan ke endang sigi ke besai amai jugam tadi bisi sepuluh iku. Besai. Anak nya tadi mayuh. Bisi ke bebelas iku ke nya. Mesai tubuh kitai tu. Sereta bisi mega anak jugam ke mit-mit ke duai ke mit ke agi macam manchal ke nya tadi nyau beterayap aja. Ba sebelah tengah laman dia betiki ke pun sibau bisi nya tadi pun lansat bisi din nemu jugam. Au tak chelum aja ba tengah laman sida nya laban mayuh-mayuh jugam tadi. Nyadi jugam ke besai sepuluh iku nya ari mua bala anak tadi belakang magang-magang. Meda utai baka nya nyelai amai Iram pan lalu tama ke langkau baru lalu ngambi senapang iya. Iya pan lalu mai kutak besut, kutak setung besut. Sekutak dibai iya. Pansut iya ke tandu, iya pan lalu nyimpan keti ngisi rumbang senapang iya ngena besut. Ku ati iya din, enti bala jugam nya lagi nyerang tauka ngachau sida iya semenyanak, sida iya sebilik ba langkau nya, sida sigi mati mbal ke besut nya lagi. Pia ku ati Iram tadi. Meda deh Iram nya tah pansut ari langkau mai senapang dia deh kedua bala jugam tadi ke besai-besai tah lalu angkat ngerigang diri ke diwai. Au deka ngelaban. Meda bala jugam nya ngerigang diri dia deh bisi siku ketuai jugam. Au siku nya tadi besai wai. Engka nya ketuai sida iya bos sida iya tu wai. Tah mansang meh jugam siku tadi meda bala jugam bukai nyung ngerigang diri dia meh ketuai lalu nampar sida iya. Au ukai enda ketuai ketuai ke besai besai sepuluh iku ku aku nya wai tak bediri ngerigang magang nya. Au siku nya ke besai agi tadi mansang nampar merak sida iya nyerauh meh kedi wai au numpu sida iya. Meda ketuai sida iya nampar merak numpu. Dia meh bala jugam ngerigang diri enta adi pan alung kenduk magang nadai mangah agi ngensam ke mua sida ke tanah. Nukung magang au berimbai ngimbai jugam ke burak nya tadi. Au semua sida iya sepuluh iku semilan nya chelum siku ketuai sida nya beburak tubuh iya wai bulu iya burak. Tubuh jugam nya burak tang pala iya chelum pirang. Dia deh jugam pirang ke burak tadi pan lalu angkat nyerauh malik ngagai anak ke belakang jugam kin niki pun sibau au pun lansat tadi bisi begagai sebelah nya ngasuh bala anak iya ngetu bemain ngetu betundi meh nya tadi laban sida ke ragak amai. Udah nya tadi baru jugam burak nya merening ke mua baru. Ninga utai nyerauh ngemalat nya tadi dia meh sida ke dalam langkau din tadi wai. Nyau tebamba magang magang ke di wai di nemu kai kitai benung tinduk nyamai nyamai ninga utai nyerauh ke nya ka kitai enda tebamba. Tebamba sida tadi lalu angkat ngesah iram ke tanju nya. Nya meh bala bini, bala anak tadi ku ai nyau manjung. Bala anak tadi laban kena kala meda tai ke nya nyau nyabak ke dih wai. Jadi ira madah anang pansut. Bala jugam tu mangah amai ku iya. Apai enggau indai iya mega wai bisi pansut mega. Tang sida iya ke indu baka bini, anak enggau indai iya dasuh ira tama ke langkau baru. Apai iya tadi meruan enggau iya degi ba langkau dia au sambil megai duku. Nyangka nya bisi utai kena deka nyadi. Nyangka nya bisi utai ke nyelai utai ke angat tauka belaya enggau jugam nya lagi deh kena ngadang meh nya tadi. Iram nang sigi nyikap diri seduai apai iya. Nangi enti jugam nya nyerang. Sigi tepantap sigi tetimbak. Tang lebuh maya deh jugam pirang tadi udah ngetu nyerauh merak bala anak bala jugam ke bukai nya. Dia deh bisi utai nyelai nyadi wai. Nemu kita nama utai nyelai nyadi baka tu. Jugam ke tubuh burak pala chelum buk pirang tadi pan lalu bediri. Bediri nya tadi ke di wai. Lalu bemunyi. Muap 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 ku iya bekali kali kali nyebut muap sampai ngelima ngenam kali. Bepusin bepusin tadi au nempap dada iya sambil iya nutup mata iya deh nya. Ngelepas ka jari ari nutup mata iya. Bemunyi baru bemuap muap muap ku iya. Au baka nya belama-lama bepusin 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 inya tadi ke diwai nutup mata iya au lalu ngelepas ke jari ari mata iya. Udah nya tadi baru jugam ke tubuh burak pala chelum buk pirang tadi nukung au indah ke baka muap ke dikembuan tudah Iram maya agi mit suba. Pemuas Iram beratika jugam nya tadi. Dia deh pengingat iya nadai pudar ruai nadai beganjak pengingat iya endang sigi meruan ingat ke muap ke lesap ba tinting bukit ti ninggal ke iya. Iya alu nemu nya muap ke tesat ke lesap suba ke digiga iya nadai temu-temu. Senapang ke dipegai Iram alu beri ngagai apai iya. Iram enda nengah tangga nurun ke tanju ke lalu kejit ari tanju nya terengkah betanah din alu belawa alu merap jugam nya tadi. Jugam lalu bediri nganti Iram ke datai lalu merap enggau sabak sabak sabak. Au. Nya meh jugam tadi keduai gaga ke Iram. Nyu nadai ngetu-ngetu bemuap muap muap ku iya tadi memunyi muap muap. Iram ke nya ga enggau sabak-sabak gaga ke muap ke disayau ke bepuluh-puluh taun lenyau enda temu iya datai kiya baru. Nyadi bala anak bala bini ke meda ari mua langkau tadi wai alit bendar ati. Au meda tudah jugam tak nemu nyabak gauk beberap. Enggau apai sida iya ke benama Iram tadi. Bepun seduai ke bebakih betemu lebuh maya Iram enggau Langi tu ke nimbak suba. Sampai ke duai betemu baru ba umai pagi nya. Muap endang sigi nadai berubah. Agi ingat bekeni gaya iya gaga ke bala mensia gaga ke lebih-lebih agi Iram. Iya datai kiya. Iya mai bini, mai anak iya, mai bala meh tadi bala petunggal bala ipar iya meh tadi mayuh deh. Bukan nya sida sepuluh iku ke besai nya bala anak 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 nya tadi. Ngenatai kediri au mantai kediri madah kediri iya nya tadi bebini, iya nya beranak betelesak. Pia mega Iram bebini beranak meh nya tadi ke diwai duai betemu baru. Muap ke batang bendar iya sigi nemu jalai pulai. Tang iya enda ulih pulai laban nama laban iya ke nyu bebini. Sema ku jaku duai ninting hari ninting hari belama lama lama muap enggau bini iya datai belama ngundang sida Iram ke umai ke iya. Nyaga umai sida iya ngaika ke dikachau jelu bukai. Au. Baka nya belama lama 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 jadi juna eh Iram chukup gaga mai ati kadang kadang bemalam ba umai enda pulai ah kekadang bini iya nemu ga au. Nyadi sida serumah sigi dipekat enda tau sekali kali enti bisi meda jugam enda tau nimbak jugam. Enti sapa nimbak jugam sigi bai Iram bebunuh laban jugam nya manah enggau sida iya nulung sida iya. Sida serumah nemu ga. Laban kala meda Moap nya suba pulai baru gaga meh ati sida iya. Tang Moap nemu ai enda enda datai ke rumah. Iya semina naka langkau sida Iram nya aja dau ai. Pengelama sida ke begulai Moap enggau bini iya mati tau mati meh nya tadi bangkai mega nemu lebuh maya mati. Serentak mati ba tengah laman langkau serai dia. Tang bala anak Moab nadai entu keti menya deka ngayan kediri engka nya takut kini takut ke mensia. Pengudah Moab mati dia deh Hiram bemimpi ke di wai. Nemu kita pemanah Hiram enggau bala sida menyanak sida apai indai tadi ngintu pemati Moab enggau bini iya tumbak ke di wai. Tumbak manah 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 ke diwai emm baka kitai ke ngintu mensia nya meh tadi laban ngenang ke jelu sigi begulai ari mit nemu datai ngabas kiak baru deh wai. Bemimpi di Iram tu tadi beketu. Ba mimpi Iram nya iya tak sebilik iya tadi sebilik enggau Moab. Au. Baru iya nemu sapa Moap nya ke batang bendar iya. Dalam mimpi iya nya. Moap nya tadi au. Anak bunsu Jugam ti diiru Jugam Chelum alu penama Moap tu ke batang bendar iya. Bujang Bunsu Dandang Bunsu Jugam Pala Pirang. Nyentuk ke diatu ripih purih sida Iram tu ditulung Bunsu Jugam Buk Pirang Pala Pirang tadi. Bilik sida iya ke diibun Unggal Kilat. Haa nya iya. Au. Ke enda dalam mimpi Iram tu tadi iya nyuh begulai sebilik enggau sida Moap tu tadi. Bilik sida Moap nya ke diibun Madi tuai Jugam ke buk pirang tadi ke benama Unggal Kilat. Nya iya. Nyadi au bai insur tudah tuai umur tudah Iram tadi mupuk tudah Iram pulai ke Batang Mandai kin mati meda wai. Pemati pemarai iya dikingat ke bala anak bala uchu sida serumah wai laban nama dinga kita. Lebuh maya Iram lebuh maya Iram tu mati suba seminggu bala jugam merung ba palan temuda umai bukit sida iya din. Nanda tauka petanda bala jugam bebasa ke niang Iram ti chukup nelap enggau jelu enggau jugam enggau niang Muap. Au. Sema ku jerita bunyi uhh keti nama nya merung nyawa jugam tadi dinga dinga sampai ke rumah sida iya kiya. Iya enda belama beketu sehari sekali sida merung bemayuh mayuh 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 bejam jam jam iya ngetu. Pegila pama enda siang malam sida iya merung bejam jam jam kadi sinu ati. Au tuan sida iya ke benama Iram nya mati laban Iram tu tadi chukup manah enggau bansa sida iya ke benama Moap. Laban nama Moap tu tadi au keti nama nya anak bunsu Jugam ti diiru Jugam Chelum ke benama Moap tu tadi bujang bunsu Dandang bunsu Jugam pala Pirang. Nah baka nya baka nya tadi ke diwai ooh manah meh cherita kitai uhh nemu kita. Baka ni kitai Iban nyebut jugam? Ukai jugam iya. Siti da agi penama jugam tu nama asal jaku dalam kitai Iban. Makup ko kitai Iban. Aaa nya iya jarang kitai nyebut makup kelebih agi kitai nyebut beruang, jugam au ni kita ke tuai tentu kita nemu tai ku aku makup ko kitai Iban. Enti kitai manah enggau jelu, jelu mega manah enggau kitai. Nya nang sigi atur. Nuan manah enggau mayau, mayau manah enggau nuan nulung meri rezeki, meri duit pengerai pengidup ke nuan. Nuan manah enggau ukui baka nya mega ukui manah enggau nuan sigi baka nya. Anang agi baka diram tu tadi, manah enggau jugam dia dega. Bisi reti bisi tuju nama kebuah langi enggau iram tu pun cherita tadi nyidi babi enda temu-temu laban deka ngasuh betemu enggau muap nya tadi. Nah. Akai dai. Pama sepi ku. Au setengah jam tu nadai ngetu ngetu tak deruntu ke meh ambis tu. Sigi baka iya nya nadai iklan tu ai. Au dan taja pia terima kasih ngagai kita ke udah ninga cerita sida muap tu tadi. Akai nyu rangkai beterekung tu. Bah lengka ka aku naka tu dulu kenang kitai sekali tu ila kitai begulai betemu baru kita anang irau au anang irau kitai betemu baru kitai pela lusa ba cerita deka datai. Terima kasih wai. Kita udah mending cerita tu sampai ambis nyentuk ke ambis nya aja ari aku Bujang ari Panggau Libau, Bujang Pegari tauka Tan Sri Tun Raja siga semak selalu. Keep support this channel. Bye bye.